Oh, kardom don marli. Aphrangsi ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Karbi Youth Festival ahirjume kadokave aphan pajirlo. Non apor dak live kevang athe abang lahelo. Penap ke 19 lo mate kejutsi arni lo. Pining aningkan a Karbi Riso Nimso Rong Aje. Lasi nelitum ahin pen pangvuivepin, kachepate, padoponji pusi pangdakponlo. Lasi la pangvuivepin kopi akachepate ma kopi ahormu ma laso alam abang neli kethan peklar ingtung. Athe ongdung atum kopine thedung, kachepate bon pu mathapo chepatedun haihedet lapuson ta dodo. Pen kopine karju sungpikpik bon pu lason kamatha atum ta do, lasi la kaphere pen ongdung atum nangchepatedun haihe lapuson ta dopikpik. Lasi neli klardak nangthanponpo, mate joike alam pen. Si pangvuivepin pu abangke ilitum Karbi alam kaningje jasemet pen ilitum lam pangvuipikpik. Ilitum English alam pangvuiponji, Assamese alam, Hindi alam, ilitum kachingki kachethan along. Laso kapangvui abangke ebi dokok. Laso abi cheponbom, ilitum pangvuiponbom pulo tangte mo arnisi, elam abangke lake kevirdetji angring lake thetan. Lasi laso kapavirvedetji aphan abangke ilitum lammet amei punon lapen jutang asong aphan chiki chot mat ilitum rat jongjong atum abangke pangvui thukung elam kachingki pachokdak thekthe pulo tangte la abangke song atum keklem kabor-ipon chot abangke lammet ke abangke raikom un-edetji. Lasi non neli ta kaningje siksak o, neli det detlo kadokave ta siksak, lam kaningje pangvuivepin pen Karbi alam pachoklimji pulo tangte kasiksak thetan tu. Kopi apotlo pulo tangte la abangke ilitum ebi chinghoidet apotlo. Seta ko-an aningkan pen neli ta bor-ilo laso Karbi alam kaningje pachoklimji aphan. Laso kabor-i ajok abangke non abangke penang an ke-unlo seta konane konane ethe ethe ni lason chingvuipondet lason dobomlang. Seta ke-ong abangke chekhangthipsi ke-unlo. Lasi pangvuivepin pu laso kachepate angdeng kebipon athe abangke lahelo. Ilitum ebi chinghoi nangpo aphan. Ason kaprek thang akemang ta ave. Lammet lamchong ta ili ansose kethek atum ta dopiklo. Lo ketok atum, lam lun kaboche atum, tok bang hir bang atum ke dopik ilitum angbong. Nelitum ke thangta kali. Lammet ahin ke thangta phodundelang bang kethek kere atum along ke. Voiphit seta nelitum akabor-i abang lahelo. Ilitum kadokave ta rat jongjong atum an sitame la lam kaningje ma lam kaningje abangke ilitum ta pangvuivepinji aphan abangke bor-idun nangpo. Lapen laso kabor-i dolo pulo tangte nangli methang amatsi non bisar alam nangli kopine kapangvui dolang pulo tangte laso kapangvuivedetji aphan kosonsi bisar alam pine parok alamthe pen nangli pudetlo. Laso parok alamthe aphan Karbi alam pen kosonsi puji ma pu abangke nangli methang amatsi arju tarlibompo, nangli charliponbom dambom thekponbompo. Lasi lake asap sovet akabor-ilo nelitum ahin pen. Lasi to non abangke hala kachepate angdeng along le damnang. Penap ke 19 lo, 19 arni lo, lapen kachepate kepadoponji adim abangke lake Longbi Chidu achatai pu. Longbi Chidu achatai pulo tangte la abangke hala Karbi Anglong Autonomous Council atum department kedo-an atum la ahem chikim krai do, bang exhibition pusi pulo, la kopine ason amung kapaklang laso angkang along lo, Longbi Chidu achatai. Si penap anerlo porphai 2 pen pusi nelitum ke chesikdunlo. Apor abang asap paphi paphrang chetokok tahai, seta laso alom lampo, porphai 2 pusi nelitum ahin pen chesikponlo. Lasi laso kachepate along abangke kopine sungkrung sungkrung alamthe kipiponji pu ke avelo. Nelitum kabor-i abang ke ko-an thek ma, ko-an re ma pule laso abang le kachetarlip, laso kachingkrungji aphan abang kali. Kethek kere pu abang kali, sitame komatsi mohong alam pangvoivepin pen lam kaningje laso abi kedo thek ma halaso abangsi nelitum ahin pen tarlip ponji. Lasi alamthe ke non bisar alam, pine kangnek aphuthak, kachiru aphuthak, ningduk aphuthak, bi vo longhong aphuthak, thengpi thengphrang aphuthak, votek voso aphuthak, hem aphuthak, jo lasonsi. Jo lasonsi la, mo phone call nanglerok masi chibengpetlo. Lasi lason joike joike alamthe aphuthaksi nelitum ahin pen ke piponpon. Lasi nelitum ketoktang do-i lalo achet along, kangnek, kachiru, ningduk, ma bi vo longhong pusita lason ketoktang do pu laso achet abang nelitum padum-etpo, mo la isi abong along thap-opo. Laso abong alongsi mo kachepate abangphu atum abang daksi chongvai nangpo. Chongvaipo, kopima kelong laso aphuthak ningje nangpo. Minute kethom thom bak apor nelitum ahin pen piponpo. Lasi kaningje ke nangli kopima ning kehang ningje ling ta choklo, thang alam avelo, lasonsi ningjevek nangpo alam avelo, kopima nangli ning kehang nangli ningje melo. O, kengpik nangpo alam ta avelo, chokpik nang, athon ropik nangpo alam ta le-o-elo, sita kaningje abang nangli akaprek alam pen abang pangvoivedet nangpo. Lalo pulo tangte laso kachepate angdeng along abang ledunpo. Seta mo angdung kiti ahut pudam lonang, anong-e kipiji aphan ingdeng hini, ingdeng isi hini kethom. First prize, second prize, third prize pusi pupo. Ingdeng isi hini kethom laso anong-e kipiji aphan jongsi ingvai nangji pulo tangte haladak abang ke komatsi pangvoivepin ma lapen komatsi athon kaparo thek ma la abang ta langdam nangkokpo. Sitame la kachepate jongjong along abang ke ko-ansi athon kaparo thek ma hala le nelitum ahin pen kelang kalilo. Komatsi lam kaningje pangvoivepin thek ma. Hala aphan abangsi jasemet abang kachepate angdeng along ke paledunpo. Lasi bo pen neli lam kaningje ko-an lone, kechok kechokche chechine neli methang ta seta neli un-an abang ke laso abangsi bor-ilo. Lam kaningje non don rap jirpo jirpi dampri dampro hithi borva chetonglok ahut punon, mei along lam kaningje ahut punon, hem isi kachingki ahut punon un-an abang ke kapangvoivepinji aphan neli lason kabor-i pon dodo lapen jirpo jirpi atum aphan ta lasonsi ebe kachinghoi aphan nelitum ahin pen lasonsi chejapon bom titi. Lasi lalo, non rong aje apor ahut sitame nelitum ahin pen kabor-idun jer sovet la kabor-idun abang lahelo. Ilitum lammet jongsi cheraikomji pulo tangte, lammet asong aphan, jutang asong aphan chikichot, mane ilitum abang ke bor-idun ave pulo tangte labang ke pleng un-edetji. Lasi ilitum rat jongjong ahin pen kabor-idun thekji abang lahelo. Ilitum angbong kachingki anta mei thailong pu alamdet kalilo. Ilitum nane hithi borva chetonglok ahut an sitame laso abang ke akabor-i abang do nangpo. Athe lammet kacheraikompo abang ke lake anuttin abangphu la elam ede along pen nangkechon kopima lahelo. Ilitum ahin pen kabor-idun thekji abang ke. Lasi anuttin ta jongsi kaningje pechok theklo pulo tangte, lapen ningjeverlo pulo tangte, lam abang ke lake virvelo pusi neli ahin pen chinidunlo. Si don marli atum, penap 19 arni Karbi People's Hall Taralangso along, Longbi Chidu achatai along porphai 2 pen ilitum haladak labangso pangvoivepin akachepate along abang ilitum chetong lonang, chepate lonang, lapen ilitum Karbi alam kaningje pangvoivepin pen, choklim pen kaningje aphan ilitum ahin pen bor-i pon bom lonang. Lapen laso kachepate along nong-e nangkepidun, nangkapajirdun, nangkerapdun, jasemet pet akehai Molen Teron pen kechenglok Food Wi-Fi lapen KSYC, alanglitum aphan sitame choro pajirlo labangso akachepate along nong-e apharman nangkerap nangkarchakdun thek apot. Lapen anparta me labangso kachepate along amen nangchethapdun atum an aphan sitame choro pajirlo. Lasi non apor abangke kethan ponji alamthe kedo-elo. Penap along bisi tu chetai along porphai hini pen ilitum chetong lonang. Lasi dokave aphanta puthot ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Karbi Youth Festival ahirjume pajirsi pangui ve pen aphuthak lamthe isi hini abang pu-an si kangtonlo, kardom.